Nyob zoo rau peb cov kwv tij neej tsa sawv daws. Hmo no kuj rov qab los txog lub caij uas peb yuav thov Vajtswv ua ke lawm thiab na. Ces kuj peb los koom siab, peb los hu ib zaj nkauj, es peb hu nkauj tag peb kawm Vaj Lug Kub me ntsis. Es kawm Vaj Lug Kub tag ces peb yuav koom siab, peb yuav thov Vajtswv na. Peb hu nkauj nyob rau ntawm uas phab 193. Phab 193 ntawm no nws hais tias nyob ntawm Vaj Yexus lub xub ntiag. Peb ua neej nyob es peb yuav nyob rau qhov twg los xij peem. Yog hais tias peb nyob ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag, qhov ntawd yog ib qhov chaw uas sov siab, yog ib qhov chaw uas kaj siab, thiab yog ib qhov chaw uas muaj lub siab xyiv fab hlo na. Koj txawm yuav nyob ntawm leej twg lub xub ntiag los yeej yuav tsis zoo koj lub siab npaum li koj nyob ntawm tus Tswv Yexus lub xub ntiag os. Ces peb los hu zaj nkauj no na, es zaj nkauj no yuav qhia peb hais tias thaum peb nyob ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag, peb lub siab yuav zoo npaum li cas na. Nyob rau phab 193 na. Nyob ntawm Vaj Yexus lub xub ntiag, kuv mloog Vajtswv koj lub qhia, yog qhov chaw uas kuv xyiv fab heev. Kuv yuav nyob ntawd ib sim neej, thaum nyob ntawm Vajtswv koj xub ntiag, kuv xav txog yam neeg nram ntej uas koj hlub thiab khuv leej kuv kawg, tau ntxuav kuv lub siab koj ntawd. Nyob ntawm Vaj Yexus lub xub ntiag, yog qhov chaw tau txais txoj sia, txoj kev iab kev khwv kuv ntev plaws, kuv yuav tau mus so rau ntawd. Nyob ntawm Vaj Yexus lub xub ntiag, kuv lub siab thov nws tsis tseg, kuv hlub nws tau qhia rau kuv paub, txhua hnub kuv thiaj muaj lub zog. Vajtswv thov foom hmoov rau kuv thiab, thaum kuv nyob ntawm koj xub ntiag, thaum txom nyem thov khuv leej thiab hlub, thov pub kev ncaj ncees rau kuv, pub koj lub siab los nrog kuv nyob, pab kom kuv ua tus neeg zoo. Kuv nrog kuv nyob txhua hmo txhua hnub, coj kuv tau txoj kev ncaj ncees. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws na. Peb cov uas ntshaw ntshaw nyob ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag, thov kom Vajtswv txais yuav peb sawv daws es kom peb nyob ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag na. Es peb yuav tau txais txoj kev kaj siab, txais txoj kev zoo siab xyiv fab. Peb yuav tsis tu siab los yog peb yuav tsis me siab los yog peb yuav tsis muaj kev nyuaj siab rau ntawm peb lub neej ntau dua uas peb yuav thev tsis taug lawm na. Es peb nyob ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag, qhov ntawd yog lub chaw uas yuav pab peb tau na, qhov chaw uas yuav cawm peb tau na, qhov chaw uas nws yuav txhawb peb zog tau na. Es yog tias nej ua neej nyob es nej tau kev nyuaj nyuaj siab na, kom nej hu zaj nkauj ntawm no hais tias kuv xav nyob ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag. Es yog peb xav nyob ces peb thov Vajtswv ces Vajtswv yuav pab peb ces peb tau mus nyob na. Yog tias peb xav nyob los peb tsuas xav rau peb lub siab xwb es peb tsis qheb ncauj thov los yog peb tsis ua lub neej kom Vajtswv no pab peb es kom peb tau mus nyob ntawm Vajtswv ntuj lub xub ntiag na, ces peb yuav nyob deb Vajtswv thaum no ces peb muaj teeb meem ces peb yuav txom nyem kawg nkaus os. Yog li ntawd thov kom peb sawv daws cov uas tau tuaj hmo no, kom peb nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag os, es peb tau txais Vajtswv tej koob hmoov huv tib si na. Thov txais rau uas ib tug muam na, yog nws yog ib tug ntxhais na, nws lub npe hu ua Vas Nis na. Koj kuj tuaj thiab na Vas Nis, kuv ntseeg tias koj nyob Thaib teb na. Ho Yaj Teeb los kuj tuaj thiab na, Yaj Teeb koj nyob rau pem uas Wausau uas yog Wisconsin no na, koj kuj tuaj thiab. Coob leej uas nej tau tuaj lawm na, kom nej qheb siab peb yuav kawm Vaj Lug Kub ua ke los, rau qhov hais tias ntev ntev peb mam li tau tuaj kawm Vaj Lug Kub ib zaug na. Lub caij no peb tsis tshua muaj caij tuaj kawm Vaj Lug Kub li uas yav tas los lawm na. Ces kuv xav hais tias nej tuaj ces peb yuav qheb siab peb yuav kawm Vaj Lug Kub ua ke na. Es peb thov Vajtswv ua ke, es kom Vajtswv qheb peb lub siab peb thiaj kawm Vaj Lug Kub peb thiaj yuav nkag siab tau. Vajtswv Yawmsaub ua koj tsaug na, hmo no peb sawv daws tau tuaj kawm Vaj Lug Kub ua ke. Es koj yog peb Leej Txiv Yawmsaub huab tais ntuj, koj yog tus uas muaj txoj sia nyob, koj yog tus uas muaj lub siab hlub, koj yog tus uas zam peb tej kev txhaum rau peb txhia leej txhia tus. Hmo no peb thiaj li tuaj qheb siab kawm Vaj Lug Kub es thov koj nrog peb sawv daws nyob es koj qhia peb na Vajtswv ntuj, es kom peb nkag siab es peb coj mus siv rau peb lub neej, es peb lub neej thiaj yog ib lub neej uas yuav tau txais koj li koob hmoov na Vajtswv. Ua koj tsaug Vajtswv, es koj teb peb cov lus thov lawm ces zoo siab ntau, es peb thiaj li koom siab taij thov koj li hwj chim los nrog peb nyob es peb yuav kawm koj cov Vaj Lug Kub txuas ntxiv mus. Ib puas tsav yam peb taij thov ntawm peb tus Cawmseej Yexus lub npe, Amees. Hmo no peb yuav los kawm Vaj Lug Kub ua ke os. Txoj kev peb pe hawm Vajtswv ces muaj peb yam tseem ceeb tshaj plaws uas peb kawm na. Ib ces yog txoj kev uas peb hu nkauj txhawb nqa Vajtswv os. Ob ces yog peb los kawm Vaj Lug Kub los yog peb los mloog saib Vajtswv yuav qhuab ntuag peb li cas na. Peb ces yog peb thov Vajtswv os, peb yuav thov Vajtswv, peb yuav hais peb tej kev ntshaw, peb yuav qhia siab rau Vajtswv na. Ces kev pe hawm Vajtswv ces nws yeej muaj li no na. Ces koj txawm nyob qhov twg los koj yeej pe hawm Vajtswv tau os. Tsis hais tias koj yuav tsum mus nyob rau lub tuam tsev koj thiaj li mus pe hawm Vajtswv tau na. Koj nyob qhov twg, koj nyob ib leeg, koj nyob ob leeg, koj nyob ntau dua ntawd los koj pe hawm Vajtswv tau. Yog li ntawd las txoj kev uas peb pe hawm Vajtswv ntawd yog txoj kev uas Vajtswv nws saib rau peb lub siab es nws foom koob hmoov tau rau peb os. Mas qhov no yog ib qho uas tsim nyog peb sawv daws uas yog Vajtswv cov me nyuam yuav tsum pe hawm Vajtswv na. Peb yuav tsis txhob mus pe hawm tej dab phem dab ntxwg nyoog os. Peb yuav tsis txhob mus ua tej dab qhev na. Yog tias yuav ua qhev los peb yeem ua Vajtswv ntuj Yawm Saub uas yog tus cawm seej uas tsim lub ntuj ceeb tsheej thiab tsim ntiaj teb no qhev na. Nws tseem zoo dua li uas mus ua dab ib tug huab tais na. Yog li ntawd, hmo no peb los kawm Vaj Lug Kub ua ke na. Nyob rau phau ntawv Vaj Lug Kub na, nyob rau phau ntawv Lukas na. Nyob rau phau ntawv Lukas, yog peb qheb Vaj Lug Kub na, nyob rau Vaj Lug Kub Tshiab os. Nyob rau Vaj Lug Kub Tshiab ces muaj Mathais, Malakaus ces Lukas los yog phau peb ntawm Vaj Lug Kub Tshiab na. Ces yog tias peb muaj Vaj Lug Kub ces peb nthuav nyob rau hauv Vaj Lug Kub Tshiab phau Lukas. Nyob rau phau Lukas tshooj 18 na, tshooj 18 nqe 35 na. Vaj Lug Kub Tshiab nyob rau phau Lukas tshooj 18 nqe 35. Peb yuav kawm 35 mus txog rau 43 os. Yog ib qho Vaj Lug Kub uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb lub neej na. Peb lub neej peb yuav tsum muab nqe Vaj Lug Kub no coj los tso rau hauv peb lub neej os. Es peb lub neej no yuav tsum loj hlob los yog yuav tsum tau Vajtswv li koob hmoov, los yog tau Vajtswv txoj kev cawm dim zoo li uas nqe Vaj Lug Kub uas peb yuav nyeem txuas ntxiv mus no na. Nyob rau hauv phau Lukas na, phau Lukas tshooj 18 nqe 35 mus txog rau 43, nws hais li no hais tias, thaum Yexus mus yuav txog lub nroog Yalikhau, muaj ib tug txiv neej nrig muag zaum ntawm ntug kev thov khawv. Nws nrig muag, nws tsis muaj peev xwm los yog tsis pom kev uas yuav mus ua noj ua haus. Ces niaj hnub no ces yog hais tias koj tsis muaj zoo kwv zoo tij, tsis muaj zoo niam zoo txiv saib koj, ces koj nyob tau ces kawg yuav tsum thov khawv noj thiab. Yog li ntawd tus txiv neej no nws nrig muag na, nws mus ua dab tsi los nws ua tsis tau na. Nej puas paub cov tib neeg nrig muag mas nws txom nyem npaum li cas na? Koj muab koj lub qhov muag no qi kiag, koj nyob zoo li ntawd ces cov dig muag ces nws dig muag zoo li ntawd na. Koj tsis paub tias qhov twg liab, qhov twg ntsuab, qhov twg daj, qhov twg dawb. Koj tsis paub tias koj taug txoj kev no puas muaj qeb ntais, puas muaj pob zeb pob ntoos, puas muaj qhov, puas muaj ib puas tsav yam koj yuav dawm koj yuav ntog tej no. Dig muag ces ntuj teb tsaus nti xwb, ces koj saib twg los koj saib tsis pom li os. Cov tib neeg dig muag yog ib co txom nyem kawg nkaus na. Cov tib neeg dig muag yog cov uas txom nyem kawg nkaus na. Tus txiv neej no nws dig muag na, nws zaum ntawm ntug kev es nws thov khawv na. Leej twg dua ces leej twg pom nws ces leej twg khuv leej ces leej twg pub ces nws tau noj na. Yog hnub twg tib neeg dhau txoj kev ntawd es lawv tsis, yog cov tib neeg siab tsis zoo es lawv pom los lawv tsis hlub tsis khuv leej, ces nws yoo na, nws tsis tau noj. No yog tus tib neeg dig muag. Nqe 36 no nws hais tias, thaum tus dig muag ntawd hnov muaj neeg coob coob tham zom zaws tuaj taug kev tuaj, nws nug lawv hais tias, nej ua dab tsi? Thaum uas nws nyob ntawm ntug kev nws hnov cov tib neeg ua cas yuav taug kev coob ua luaj li tuaj ne? Txhua txhua hnub es twb tsis muaj tib neeg taug kev coob npaum li no, cas hnub no tib neeg taug kev coob ua luaj tuaj? Ces nws thiaj li nug lawv tias ua cas hnub no tib neeg yuav taug kev coob ua luaj li tuaj? Peb mus xyuas nqe 37, lawv qhia rau nws hais tias Yexus, tus uas yog neeg Naxalev tab tom taug kev tuaj. Vajtswv Yexus mas yog ib tug uas nws taug txoj kev twg ces txoj kev twg yeej puv nkaus li na, tsis muaj chaw rau, tsis muaj chaw uas yuav seem los yog yuav tsis puv txoj kev ntawd li na. Txoj kev ntawd yuav loj li cas los tib neeg yuav tuaj kom puv nkaus txoj kev li es Vajtswv Yexus mus qhov twg los tib neeg yuav mus thoob plawv txoj kev ntawd nrom nti li na. Yog li ntawd Lawv thiaj li qhia rau uas tus tib neeg dig muag hais tias Vajtswv Yexus tab tom taug kev txoj kev no tuaj mus na, tib neeg thiaj coob tag npaum no na. Peb mus xyuas nqe 38 na. Tus dig muag ntawd hu nrov nrov hais tias, Yexus uas yog Ntaviv tus tub, thov koj hlub kuv. Tus tib neeg dig muag ntawd nws tsis pom kev uas nws yuav txeem mus txeem mus yuav txiv mus cuag Vajtswv Yexus. Qhov uas nws yuav mus tau ces nws yuav tsum tsa suab, nws yuav tsum qw nrov nrov. Nws yuav tsum qw nrov nrov hais tias Ntaviv tus tub no. Vajtswv Yexus mas nws los yug rau ntawm Ntaviv no, los yug rau ntawm Ntaviv lawv cov keeb kwv los mus. Ces hnub no ces nws thiaj li hu hais tias Vajtswv Yexus tus uas yog Ntaviv tus tub no, thov koj hlub kuv no. Nws qw nrov nrov, nws hu Vajtswv Yexus, nws paub hais tias Vajtswv Yexus no keeb kwm los ntawm uas Ntaviv lawv los. Es nws thiaj li hais rau Vajtswv Yexus hais tias koj yog Ntaviv cov xeeb ntxwv, koj yog Ntaviv tus tub, es thov koj es koj hlub kuv thiab. Peb niaj hnub no peb muaj teeb meem es peb puas qw nrov nrov rau Vajtswv Yexus? Peb muaj teeb meem es peb puas thov Vajtswv Yexus li tus txiv neej dig muag no? Thaum uas peb muaj teeb meem loj loj es peb qhov muag tsaus nti es peb saib qhov twg los tsis pom kev lawm na, es peb puas qw nrov nrov es peb puas thov Vajtswv Yexus pab peb li uas tus txiv neej no thov na? Tus txiv neej no nws thov hais tias Vajtswv, thov koj es koj hlub kuv lauj, thov koj es koj pab kuv lauj. Kuv dig muag es ntiaj teb tsaus nti, kuv lub neej txom nyem tshaj plaws li lauj. Kuv tuaj thov khawv ntawm no xwb, muaj tib neeg pub los tau noj, tsis muaj tib neeg pub los kuv yoo ntshai lauj. Es thov koj es koj hlub kuv lauj. Kuv nthuav txoj kev thov khawv dhau hwv lawm lauj. Kuv xav rov qab mus vaj mus tsev lawm lauj. Kuv xav rov qab mus ua ntej ua num lawm lauj. Kuv nthuav txoj kev thov khawv dhau hwv lawm lauj. Qhov no yog txoj kev txom nyem uas nyob rau ntawm tus txiv neej lub siab na. Yog txoj kev txom nyem uas nyob rau ntawm tus txiv neej no lub siab es nws txom nyem tsaus ntuj nti ces nws thiaj li tsa ncauj es nws thiaj li qw nrov nrov es kom Vajtswv Yexus hnov nws lub suab na. Yog tias nws tsis qw na, es nws yuav tsum mus es yuav tsum pluav cov tib neeg coob coob ntawd yuav mus mus kom txog Vajtswv Yexus. Nws tsis pom li na, nws qhov muag dig lawm na, ces nws yeej ntsuag tias Vajtswv Yexus los ze lawm ces nws cia li qw nrov nrov kom Vajtswv Yexus hnov nws lub suab no na. Peb puas txeev qw nrov nrov kom Vajtswv hnov peb lub suab? Peb puas txeev ntseeg hais tias Vajtswv nws yog tus uas yuav pab tau peb no? Peb puas paub tias Vajtswv yog tus uas hlub peb no? Peb mus xyuas nqe 39 na. Cov ntseeg, cov tib neeg uas nyob ntawm nws hauv ntej, txwv kom nws nyob twj ywm tsis txhob qw, tiam sis nws haj yam qw hais tias, Daviv tus tub, thov koj hlub kuv lauj. Cov tib neeg uas nyob ntawm nws hauv ntej, cov tib neeg ntawd yog cov uas nyob ze rau tom plawv kev uas ze rau Vajtswv Yexus. Cov tib neeg ntawd tias nyob twj ywm tsis txhob qw, Vajtswv Yexus nws tab tom los mus. Koj qw li koj ces ua rau tib neeg no saib koj ces lawv txaj muag Vajtswv Yexus na. Ces koj tsis txhob qw, koj nyob twj ywm. Koj dig muag lawm koj saib tsis pom, koj qw los koj saib tsis pom na. Ces koj nyob twj ywm koj tsis txhob qw no. Lawv txwv tus txiv neej no tsis pub tus txiv neej no qw no na. Ua li cas? Peb mus xyuas na, nqe 40 na. Yog li ntawd Yexus txawm ntses thiab kom lawv coj tus dig muag ntawd los cuag nws. Thaum tus dig muag ntawd los ze lawm Yexus hais rau nws hais tias, Koj xav kom kuv ua dab tsi rau koj? Tus dig muag ntawd teb hais tias, Tus Tswv, thov pab kom kuv rov pom kev. Thaum uas tus txiv neej ntawd nws qw nrov nrov, nws qw ib zaug tas tsis hnov, qw ob zaug tas tsis hnov, lawv tseem txwv nws tsis pub nws qw thiab. Tus txiv neej no cia li qw zaum peb zaum plaub zaum tsib zaum rau, qw rau kom Vajtswv Yexus hnov nws lub suab, es Vajtswv Yexus thiaj li nres no na. Koj lub suab uas koj ntseeg Vajtswv ntuj, koj lub suab uas koj qw es tsis muaj leej twg yuav txwv tau koj ntawd, Vajtswv yuav nres na. Yuav ua rau Vajtswv nres es Vajtswv los nrog koj tham na. Yuav ua rau Vajtswv nres es Vajtswv yuav los mloog koj na. Peb puas txeev qw nrov nrov rau Vajtswv Yexus? Peb puas txeev tsa peb lub qhov ncauj no qw nrov nrov rau Vajtswv Yexus? Peb puas txeev tsa peb lub suab qw nrov nrov rau Vajtswv Yexus? Peb mus pe hawm Vajtswv luag hu nkauj peb puas rua qhov ncauj hu txhawb nqa Vajtswv Yexus? Los koj mus pe hawm Vajtswv, koj mus nyob rau lub tuam tsev los luag hu nkauj los koj nyob ib tug niag qhov ncauj yeej los tsis qheb lo li es ua ib tug niag tawv ncauj mas ntev li ntev xwb es koj yeej los tsis nrog lawv hu nkauj li los. Qhov ntawd piv tias koj tsis qw txhawb nqa Vajtswv no na. Koj tsis muaj ib lub siab uas yuav xyiv fab yuav qw yuav txhawb nqa Vajtswv tias Vajtswv loj tshaj plaws no na. Koj tsis muaj ib lub siab yuav zoo siab koj yuav txhawb nqa tias koj muaj ib tug Cawmseej uas loj tshaj plaws pab tau koj no na. Yog li ntawd peb kawm paub hais tias tus txiv neej no na, thaum nws txom nyem lawm na, leej twg yuav txwv kom nws tsis pub qw es tsis pub hu Vajtswv Yexus? Txwv tsis tau nws lawm. Nws yuav hu kom Vajtswv Yexus hnov nws lub suab no. Nws yuav qw kom haj yam nrov dua qub tuaj kom Vajtswv Yexus hnov nws lub suab no. Nws yuav ua rau kom Vajtswv Yexus nres nkaus na. Nws yuav ua rau kom Vajtswv Yexus los saib nws, saib nws txom nyem li cas na. Ces nws hais rau Vajtswv Yexus hais tias, thov koj hlub kuv, thov koj hlub kuv. Vajtswv Yexus nres na, Vajtswv Yexus hais tias koj xav kom kuv ua dab tsi rau koj? Koj xav kom kuv pab koj dab tsi? Koj xav kom kuv muaj feem koom rau koj lub neej zoo li cas? Koj xav kom kuv ua ib yam dab tsi rau koj? Vajtswv Yexus cov lus uas Vajtswv Yexus nrog tus txiv neej dig muag no tham, nws sau nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 13, 14 no na. Vajtswv Yexus hais tias yog peb thov Vajtswv Yexus, yuav ua rau Vajtswv Saub Huab Tais Ntuj Leej Txiv tau ntsej muag. Yog peb tuav Vajtswv Yexus lub npe thov, Vajtswv Yexus yuav nyob rau qhov ntawd no na. Vajtswv Yexus yuav nyob rau qhov ntawd es ua yam ntawd rau peb tso no na. Tus txiv neej no, nws qw, nws nqua nws lub suab, nws qw nrov nrov li, tib neeg txwv tsis pub nws qw, los nws tsis mloog cov tib neeg uas nyob tom nws hauv ntej na. Nws yuav qw rau kom nrov tshaj plaws li qub tuaj na, es kom Vajtswv Yexus los hnov nws lo lus uas nws txom nyem es nws xav hais ib lo lus rau Vajtswv Yexus na. Lo lus uas nws xav hais rau Vajtswv Yexus nws hais tias, thov koj hlub kuv. Thov koj hlub kuv xwb na. Nws twb tsis thov tias kom Vajtswv Yexus kho nws lub qhov muag rau kom zoo no na yom. Nws twb tsis thov nyiaj thov kub ntawm Vajtswv Yexus na. Nws twb tsis thov hwj chim los ntawm Vajtswv Yexus los na. Tiam sis nws thov tias kom Vajtswv Yexus koj hlub kuv. Peb puas txeev thov kom Vajtswv Yexus hlub peb? Los peb xav hais tias peb twb yog ib tug uas ntxim hlub lawm peb tsis thov Vajtswv Yexus hlub peb no? Tej zaum peb tsim nyog yuav thov li tus txiv neej dig muag no thov. Tej zaum mas peb lub qhov muag ntawm peb cev nqaij daim tawv no peb pom kev zoo, tiam sis mas peb lub qhov muag ntawm peb txoj kev ntseeg uas nyob rau peb lub siab no nws dig lawm na. Peb nyeem Vajluskub los peb tsis nkag siab na. Peb thov Vajtswv los peb tsis paub thov na. Peb saib mus rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej los peb tsis pom tseeb na. Peb xav mus rau txoj kev ntseeg los peb xav tsis thoob na. Peb saib mus rau Vajtswv txoj kev hlub kev khuv leej los peb tsis paub tias Vajtswv hlub peb npaum li cas, khuv leej peb npaum li cas no. Qhov no ces yog peb lub qhov muag uas nyob ntawm peb fab ntsuj plig los yog nyob ntawm peb txoj kev ntseeg ntawd, nws yeej los dig muag lawm ntev os. Koj lub qhov muag nyob ntawm koj cev nqaij daim tawv mas koj pom los mas, tiam sis mas koj lub qhov muag ntawm txoj kev ntseeg na, koj lub qhov muag ntawm koj lub siab xav na, koj lub qhov muag ntawm koj txoj kev nkag siab to taub na, ntawd nws dig lawm koj saib tsis pom dab tsi ib yam li na. Koj saib los rau hauv Vajluskub ces koj xav tsis pom ib yam dab tsi kiag na. Koj xav rau Vajluskub ces koj xav tsis tawm ib yam dab tsi kiag li na. Koj lub tswv yim tsis muaj kev paub kiag li nyob rau Vajluskub los yog Vajtswv ntuj huab tais tus uas yuav pab tau koj li na. Qhov no yog koj lub qhov muag ntawm fab ntsuj plig tau dig lawm os. Es koj cia li los thov Vajtswv na, thov kom Vajtswv hlub koj na, thov kom Vajtswv nres na, thov kom Vajtswv nrog koj tham pem na, es koj lub qhov muag thiaj yuav pom kev na. Peb los xyuas na, tus txiv neej no txuas ntxiv mus na, nqe 40 ntawm no Yexus tau nres, Vajtswv Yexus thiaj li hais rau tus txiv neej ntawd hais tias, koj xav, 41 na, koj xav kom kuv ua dab tsi rau koj? Vajtswv Yexus puas paub tias tus txiv neej no xav kom Vajtswv Yexus kho nws? Ua cas Vajtswv Yexus yuav tsis paub? Vajtswv Yexus yog Cawmseej, Vajtswv Yexus yog Vajtswv ntuj, ua cas Vajtswv Yexus tsis paub? Vajtswv Yexus paub, tiam sis Vajtswv Yexus yuav noog saib muaj dab tsi nyob rau hauv nws lub siab uas nws yuav hais rau Vajtswv Yexus na. Vajtswv Yexus xav hnov peb cov lus peb hais tawm peb lub siab los mus na. Vajtswv Yexus xav mloog peb cov kev thov uas peb thov tawm ntawm peb lub siab dawb los rau Vajtswv Yexus na. Vajtswv Yexus mloog tus txiv neej no nyob rau nqe 41 hais tias, koj xav kom kuv ua dab tsi rau koj? Niaj hnub no peb puas xav kom Vajtswv Yexus ua dab tsi rau peb? Peb lub neej peb ua los txog hnub no, tshuav dab tsi thiab peb ua tau lawm, tshuav dab tsi uas peb ua tsis tau, es peb xav kom Vajtswv Yexus ua rau peb? Peb lub neej peb los txog niaj hnub no lawm, peb puas muaj ib yam dab tsi uas peb xav kom Vajtswv Yexus ua rau peb na? Vajtswv Yexus tias yog koj xav kom kuv ua dab tsi rau koj, hais tawm los mus no na. Hais tawm koj lub siab los mus rau ntawm koj lub qhov ncauj, es Vajtswv Yexus yuav ua yam ntawd rau koj no. Peb mus xyuas nqe 42 na. Nqe 41 ntawm no, tus txiv neej no hais txuas ntxiv hais tias, tus Tswv, thov kom koj pab kuv kom kuv rov qab pom kev. Nws hais ncaj ncaj na, nws tsis thov khawv ntawm Vajtswv Yexus tias, Vajtswv, thov koj muab 1 dollar, muab 50 dollar rau kuv hnub no. Kuv tsis muaj noj, kuv tsis tshaib plab li, Vajtswv Yexus, koj muaj ces koj muab, los yog koj saib koj cov thwj tim muaj los kom lawv muab, los yog saib cov tib neeg coob coob no leej twg muaj los ho muab. Niaj hnub no peb thov Vajtswv Yexus peb thov li cas? Peb thov kom Vajtswv Yexus pab kom peb tau noj tsau, peb thov kom Vajtswv Yexus pab kom peb rov qab pom kev. Tus txiv neej no kuv tsis paub hais tias nws tshaib plab los nws tsau plab na, tiam sis mas hnub no nws tuaj zov cov tib neeg uas yuav taug txoj kev no es nws thov khawv noj. Tiam sis hnub no ua cas nws ntsib Vajtswv Yexus, nws pom Vajtswv Yexus los hla txoj kev no, nws puas thov khawv Vajtswv Yexus kom Vajtswv Yexus muab zaub mov rau nws noj, los yog muab nyiaj txiag rau nws coj mus siv? Nws thov ib thov ntawd thov kom Vajtswv Yexus hlub nws, ob thov ntawd thov kom Vajtswv Yexus kho nws lub qhov muag rau kom pom kev. Thaum Vajtswv Yexus kho nws lub qhov muag pom kev lawm, Vajtswv Yexus nws hlub nws ces nws kho tus txiv neej no lub qhov muag pom kev lawm. Tus txiv neej no yuav nrauj ncua txoj kev thov khawv lawm na. Tus txiv neej nuav yuav tsis thov khawv lawm na. Nws yeej muaj dag muaj zog na, nws yeej muaj tes muaj taw na, nws yeej yuav mus khwv noj khwv haus na. Yog li ntawd las Vajtswv Yexus thiaj li pab tus txiv neej no na. Peb mus xyuas saib Vajtswv Yexus teb li cas rau tus txiv neej no na. Yexus hais rau nws hais tias, koj cia li pom kev, koj txoj kev ntseeg twb ua rau koj pom kev lawm. Yog ib co lus tham uas tham es kaj siab kawg nkaus na. Yog ib co lus Vajtswv Yexus teb es teb tau kaj siab kawg nkaus rau nws na. Qhov uas tus txiv neej dig muag no nws ntshaw tshaj plaws yog qhov uas pom kev na. Nws xav pom kev, nws xav pom lub ntiaj teb no, nws xav pom kev zoo nkauj nyob rau lub ntiaj teb no, los yog nws xav pom kev nws thiaj li pom txoj kev phem nyob rau lub ntiaj teb no thiab. Es nws xav thov kom Vajtswv no pab kom kho nws lub qhov muag rov qab pom kev na. Nws tsis txeev thov leej twg uas yuav los kho nws lub qhov muag zoo li nws thov hnub no na. Hnub no yog thawj zaug uas nws thov Vajtswv Yexus kho nws lub qhov muag kom nws pom kev. Tib neeg coob coob dhau nrhev ntawd, tib neeg coob coob txoj kev puv nkaus los nws tsis thov khawv lawv os. Nws thov Vajtswv Yexus pab kom nws lub qhov muag pom kev lawm na. Vajtswv Yexus paub hais tias tus txiv neej no nws muaj txoj kev ntseeg nyob rau nws lub siab na. Ces tus txiv neej no ua li cas? Tus txiv neej no teb rau nws hais tias, koj cia li pom kev. Teb yooj yooj yim hais tias nws thov kom pom kev ces Vajtswv Yexus cia li kom nws pom kev nkaus xwb. Niaj hnub no yog tias peb lub qhov muag ntawm peb txoj kev ntseeg dig lawm, peb lub qhov muag ntawm peb txoj kev paub Vajtswv dig lawm, peb lub qhov muag ntawm peb txoj kev uas peb cia siab rau Vajtswv dig lawm, peb lub qhov muag uas peb muab peb tus kheej los yog peb lub neej txoj sia pub rau Vajtswv dig lawm, es peb tsis paub Vajtswv li, peb tsis ntseeg Vajtswv li, peb ua ib tug tib neeg pes tog pes nta, ua ib tug tib neeg ib kuag dab ib kuag neej, ua ib tug tib neeg tsis paub hais tias peb lub neej tom ntej peb yuav ua mus li cas li. Peb puas thov kom Vajtswv pab rau kom peb lub qhov muag pom kev? Peb puas thov pab rau kom peb lub qhov muag siab uas nyob rau peb lub siab no xam pom Vajtswv txoj kev hlub rau peb lub neej? Yog tias peb thov Vajtswv yuav teb li uas teb tus txiv neej no. Vajtswv Yexus teb tus txiv neej no hais li cas no? Yexus hais rau tus txiv neej hais tias koj cia li pom kev, koj txoj kev ntseeg twb ua rau koj pom kev lawm. Leej twg ua nws ob lub qhov muag dig pom kev? Vajtswv Yexus hais tias nws txoj kev ntseeg ua no na. Nws txoj kev ntseeg uas nws ntseeg Vajtswv ntau txaus uas Vajtswv tus fwj chiv los kho nws ob lub qhov muag rau kom pom kev no. Ces Vajtswv Yexus hais tias koj txoj kev ntseeg twb ua rau koj pom kev lawm. Ces tias nws txoj kev ntseeg ces ntseeg Vajtswv txaus ces Vajtswv saib mus rau nws txoj kev ntseeg ces Vajtswv lub fwj chiv tawm mus rau hauv nws txoj kev ntseeg ces Vajtswv pab nws lub qhov muag ces nws qhov muag rov qab pom kev os. Tiam sis mas yog nws tsis ntseeg, Vajtswv lub fwj chiv yuav tsis los pab nws na, ces nws lub qhov muag yuav tsis pom kev li na. Yog li ntawd las kuv xav tias hmo no peb kawm cov Vajluskub no tag na, nej yuav muaj txoj kev ntseeg ntau dua qub tuaj. Nej lub qhov muag uas dig lawm yuav rov qab pom kev li uas nej xav tau ntawd. Nej yog ib tug uas ruam ruam xav dab tsi los xav tsis pom, xav tsis tau, xav tsis thoob. Tiam sis yog nej ntseeg Vajtswv, Vajtswv yuav pab kom nej lub qhov muag uas dig ntawm txoj kev ntse, txoj kev pom, txoj kev uas muaj zeem muag ntawd yuav rov qab pom kev. Vim Vajtswv yog tus uas yuav pab tau na. Yog li ntawd Vajtswv Yexus hais tias koj txoj kev ntseeg pab tau koj pom kev no. Yog yus ntseeg hais tias Vajtswv yuav pab yus kom yus lub neej zoo, ces yus ntseeg li ntawd ces yus ua raws li uas yus txoj kev ntseeg ntawd na. Yus ua raws li uas Vajtswv txoj kev hlub kev khuv leej na, ces Vajtswv yeej yuav pab tau yus. Vajtswv yeej pab tau xwb xwb li os, vim yog yus thov raws li uas yus txoj kev ntseeg ntawd na. Ces Yexus hais tias koj cia li pom kev vim yog koj txoj kev ntseeg ua rau koj tau pom kev lawm. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws na. Peb ntseeg Vajtswv ntuj tsis yog ntseeg rau lwm tus tau os. Peb ntseeg Vajtswv ntuj yog ntseeg rau peb tus kheej no tau na. Peb ntseeg Vajtswv ntuj tsis yog peb ntseeg kom lwm tus tau txais Vajtswv koob hmoov os. Peb ntseeg Vajtswv Ntuj yog peb ntseeg kom peb tau txais Vajtswv Ntuj li koob hmoov na. Yog li ntawd leej twg muaj txoj kev ntseeg ntawm Vajtswv, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau tus ntawd na. Yus txoj kev ntseeg yuav ua rau kom yus no tau kev zoo siab xyiv fab os. Yus txoj kev ntseeg yuav ua rau kom yus lub siab kaj siab huv os. Yus txoj kev ntseeg yuav ua rau kom yus tej kev raug kev txhaum no tau ntxuav los ntawm Vajtswv Yexus cov ntshav na. Vajtswv yuav tsis muab leej twg yuam los mus ntxuav txoj kev raug kev txhaum rau nws os. Tiam sis mas yus txoj kev ntseeg uas yus ntseeg ntawm Vajtswv ntawd, Vajtswv cov ntshav yuav los ntxuav yus tej kev txhaum na. Txhob xav tias yus ua txhaum lawm ces yus yuav ua tus tib neeg txhaum es Vajtswv zam txim tsis tau rau yus lawm, tib neeg zam txim tsis tau rau yus lawm, ces yus tsis tsim nyog ua Vajtswv cov me nyuam, ces yus cia li khiav mus ua dog ua dig, ua laib ua phem ua tsis zoo lawm na. Thaum kawg Vajtswv Yexus rov qab los na, ces koj kawg hais tias koj yuav raug muab hlawv ua tshauv nrog cov dab phem dab ntxwg nyoog xwb, nrog txoj kev phem kev tsis zoo xwb. Yog li ntawd Vajtswv Yexus thiaj li hais tias, koj cia li pom kev na, koj txoj kev ntseeg twb ua rau koj pom kev lawm. Thov kom Vajtswv hais lo lus no rau peb sawv daws na, kom hmo no peb pom kev dua qub na, kom hmo no peb xam pom tej kev zoo dua qub tuaj na, kom hmo no peb nyob ze ntawm Vajtswv Ntuj lub xub ntiag dua qub tuaj na, kom hmo no peb nyob ntawm Vajtswv Ntuj lub xub ntiag li uas zaj nkauj puag ta peb hu na, kom hmo no peb nyob ze Vajtswv ces peb pom kev dua qub tuaj na. Yog li ntawd peb sawv daws thiaj li vam khom Vajtswv na, es kom Vajtswv pab rau kom peb rov qab pom kev tuaj na. Yog tias peb txoj kev ntseeg muaj tej kab mob COVID no tuaj, peb tsis tau mus pe hawm Vajtswv li lawm, es peb nyob nrog peb tej poj niam me nyuam tom tsev xwb, los Vajtswv hais tias Vajtswv yuav qheb peb lub siab kom peb ntseeg Vajtswv Ntuj zoo dua qub tuaj, kom peb txoj kev ntseeg rov qab pom kev kaj lug tuaj no. Es peb lub siab peb ntseeg Vajtswv ntawd nws tseem kub lug li qub tuaj na. Es peb yuav ntseeg Vajtswv Ntuj mus txog hnub uas peb mus nrog Vajtswv Ntuj nyob ua ke saum ntuj ceeb tsheej na. Yog li ntawd peb saib txuas ntxiv mus na. Tam sim ntawd nws txawm pom kev, nws nrog Yexus mus thiab ua Vajtswv tsaug. Thaum cov tib neeg coob coob pom li ntawd, lawv qhuas Vajtswv kawg nkaus li. Tus txiv neej no, nws lub qhov muag dig os, nws thov kom Vajtswv hlub nws, nws thov kom Vajtswv kho nws lub qhov muag kom pom kev. Nws ua li no na, ces Vajtswv pab nws lub qhov muag pom kev na, ces ua rau cov tib neeg coob coob ntawd na qhuas Vajtswv os. Nws ua tau rau kom cov tib neeg coob coob uas nyob ntawm nws ib puag ncig nws lub neej ntawd qhuas Vajtswv na. Hnub no koj lub neej es koj puas tau ua rau luag tej qhuas Vajtswv na, los koj ua rau luag tej thuam Vajtswv na? Yog tias yus ntseeg Vajtswv lawm, yus muab siab rau ntseeg Vajtswv tiag tiag li, es mus txog tej chaw haus dej haus cawv luag cheem yus los yus tias kuv ntseeg Vajtswv lawm na, es kuv tsis haus dej haus cawv, kuv yuav haus los kuv yeej haus tau li nej thiab. Tiam sis mas Vajtswv qhia tias kuv tsis txhob haus, ces kuv mloog Vajtswv lus ces kuv tsis haus dej haus cawv lawm na. Yus mus txog rau tej phooj ywg uas twv txiaj twv pov, los luag caw yus mus twv txiaj twv pov, luag yaum yus mus twv txiaj twv pov, los yus yuav tsum hais meej meej hais tias kuv ntseeg Vajtswv lawm kuv tsis twv txiaj twv pov na. Es kuv twv los tau, tiam sis mas kuv xaiv uas kuv yuav tsis twv pov lawm, vim kuv yog Vajtswv tus me nyuam lawm es kuv lub neej pauv lawm na, es kuv tsis twv txiaj twv pov lawm na. Yus mus nrog tej tib neeg uas lawv haus luam yeeb, lawv haus kas ntshav, lawv haus tej tshuaj lom no, los hnub no yus yuav hais dawb paug rau lawv hais tias Vajtswv nyob rau hauv yus lawm, yus yuav tsis haus tej tshuaj lom no mus lom yus lub cev lawm. Es yus yuav tu yus lub cev yog Vajtswv lub tuam tsev lawm na. Es yus lub cev no yus yuav tu rau kom zoo lawm na. Es Vajtswv nrog yus nyob lawm na. Es hnub no ces yus yuav qhia rau tib neeg tsis hais tus loj tus yau tus laus tus hluas, kom lawv paub tias yus ntseeg Vajtswv lawm. Es yus ua rau kom luag qhuas Vajtswv na. Yus ua rau kom Vajtswv tau ntsej muag ntawm yus lub neej ntseeg na. Yus ua rau kom luag saib yus es luag saib taug yus, vim hais tias luag yeej saib taug Vajtswv lawm na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb txoj kev ntseeg os. Tej zaum twb yog peb ntsib teeb meem no es peb thiaj li ua rau kom luag paub Vajtswv na. Yog peb ua ib tug tib neeg uas tsis muaj teeb meem rau peb lub neej li na, ces peb yuav tsis paub los nrhiav Vajtswv na. Ces ib sim neej ces peb yuav ua ib tug tib neeg dig muag Vajtswv mus tag sim neej li os. Ces txog hnub Vajtswv Yexus nqis rov qab los, Vajtswv Yexus muab cov tib neeg ntiaj teb no faib ua ob pab. Pab uas ntseeg Vajtswv Yexus lawm yuav mus saum ntuj ceeb tsheej. Pab uas tsis ntseeg Vajtswv Yexus ntawd yuav raug muab hlawv qhov tshauv, yuav raug muab hlawv cub hluav taws, yuav raug muab hlawv nrog cov dab phem dab ntxwg nyoog ntawd. Yog tias tsis muaj teeb meem es yus tsis los paub Vajtswv na, thaum kawg ces yus yeej yuav yog pab uas raug muab hlawv ciaj tshauv na. Yus yuav tsis tau txais txoj sia ntev, yus yuav tsis tau mus nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej os. Ces tej zaum na, peb ua neej nyob ntiaj teb no na, yog koj lub neej raug teeb meem loj loj, es koj los paub Vajtswv lawm, es Vajtswv pab koj tau lawm, muaj ib hnub na, muaj ib hnub ces koj yuav rov qab mus ua cov teeb meem ntawd tsaug. Vim yog cov teeb meem ntawd ua rau koj los paub Vajtswv, es koj lub neej no tseem zoo dua li lub neej uas koj pib los lawm ob peb npaug kaum npaug rau saud na. Qhov no yog Vajtswv txoj kev uas Vajtswv yuav pab peb os. Qhov no yog Vajtswv txoj kev uas Vajtswv yuav cawm peb sawv daws os. Qhov no yog qhov uas Vajtswv yeej muaj hwj chim uas nws txhij txhua yuav pab peb os. Thov kom peb los nrhiav Vajtswv ces Vajtswv pab peb thaum ntawd na. Yog li ntawd, teeb meem ib puas tsav yam ntiaj teb no nws tsis yog tshuaj los tuag rau peb os. Tiam sis mas nws tseem yog ib co tshuaj uas yuav txhawb peb tus dag tus zog, peb yuav ua txoj kev zoo es peb yuav ua kom mus nto ntsis na. Peb ntseeg Vajtswv es peb ntseeg kom mus txog hnub uas peb tau nrog Vajtswv nyob na. Peb ntseeg Vajtswv los peb tseem yog ib tug tib neeg txhaum los mas, tiam sis mas yog peb ntseeg Vajtswv es peb lees yuav Vajtswv ua peb tus cawm seej na, thaum kawg los Vajtswv yeej yuav pab kom peb dim tau li os. Vajtswv yeej yuav cawm kom peb dim tau li os. Vajtswv yeej yuav tuaj peb tog. Dab ntxwg nyoog ib puas tsav yam yuav los tsis tes peb na. Vim hais tias Vajtswv lub tshav ci uas nws ci tshaj lub hnub nto xya npaug na, lub tshav ci no nws los looj hlo peb sawv daws. Lub tshav ci no yog Vajtswv lub hwj chim os. Vajtswv muab lub tshav ci no coj los mus looj hlo peb, coj mus xov kiag peb cia. Ces hnub no dab nrig muag tas huv si lawm, dab nrhiav tsis tau peb lawm os. Vajtswv lub hwj chim nws luaj npaum no. Yog hnub twg Vajtswv lub hwj chim los muab peb ntxoov kiag lawm, dab nrhiav peb cuag li uas dab qhov muag liab tag los dab nrhiav tsis tau. Vim hais tias dab mas nws yuav tsum nyob txoj kev tsaus ntuj os. Yog nws nyob txoj kev tsaus ntuj nws saib mus rau Vajtswv txoj kev kaj ntug uas lub tshav ci ntawm Vajtswv tus hwj chim ntawd, dab saib tsis tau na, dab saib tsis pom na. Vajtswv muab peb rooj lawm ces dab nrhiav tsis tau kiag li na. Qhov no los yog Vajtswv lub hwj chim loj. Yog li ntawd hmo no kuv thov Vajtswv pab rau kom peb sawv daws ua peb lub neej, es peb ua lub neej rau kom cov tib neeg nyob ib puag ncig ntawm peb qhuas Vajtswv na, kom Vajtswv muaj feem koom pab peb lub neej na. Es cov tib neeg uas nyob ib puag ncig ntawm peb no pom Vajtswv lub tshav ci los yog lub hwj chim ci ntsa iab nyob rau peb lub neej na, es lawv thiaj li qhuas Vajtswv os, es lawv thiaj li hwm Vajtswv os, es lawv thiaj li pe hawm Vajtswv os, es Vajtswv thiaj li yuav tau suab tau npe vim yog peb sawv daws na. Yog li ntawd los hmo no thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws na, es kom peb nyob ntawm Vajtswv ntuj lub xub ntiag na, es peb tau txais Vajtswv li koob hmoov na, es peb thiaj li yuav tau txais Vajtswv ntuj lub tshav ci lub hwj chim ci ntsa iab los rau peb lub neej ntseeg na. Es peb koom siab peb thov Vajtswv ua ke nyob rau hmo no. Peb koom siab peb thov Vajtswv na. Vajtswv, koj yog peb Yawm Saub Leej Txiv huab tais ntuj, ua koj tsaug nawb, uas hmo no es koj nrog peb sawv daws nyob, uas hmo no es koj qhia peb ntau tsav ntau yam nyob rau phau ntawv Lukas no. Vajtswv, tej zaum ntshai peb twb zoo li tus txiv neej nrig muag no nawb. Tej zaum ntshai peb nyob tsaus ntuj nti, tej zaum ntshai peb yeej nyob tsis txawv li ib tug tib neeg thov khawv nyob rau lub ntiaj teb no. Vajtswv, peb qhov muag dig es peb xam tsis pom koj tej lus qhuab qhia. Peb qhov ntsej lag lawm es peb tsis hnov tej lus uas koj qhuab qhia peb. Los hmo no es peb thov lees lub txim rau koj nawb, es koj muab peb lub txim zam tseg es koj pab rau kom peb lub qhov muag pom kev, koj pab rau kom peb lub qhov ntsej hnov lus, es koj pab rau kom peb yog ib tug me nyuam uas zoo nyob ntawm koj xub ntiag Vajtswv ntuj. Yam twg peb ua tsis tau rau koj los peb thov koj, es koj nrog nraim peb sawv daws nawb, es koj teb peb tej lus thov nawb, es koj nyob ntawm peb lub xub ntiag nawb, es koj tsom kwm peb sawv daws nawb Vajtswv ntuj. Peb thov koj hlub peb sawv daws nawb, peb thov koj pab kom peb lub qhov muag rov qab pom kev nawb, peb thov kom koj teb peb tej lus thov nawb, peb thov kom koj nres es koj los mloog peb cov lus thov nawb. Ua tsaug nawb Vajtswv ntuj, ua tsaug uas koj mloog peb cov lus thov hmo no. Vajtswv, tam sim no tej kab mob COVID-19 nws tsis tau tag mus nawb, nws coob tshaj plaws nawb Vajtswv ntuj. Txawm li cas los koj txhob tso peb tseg nawb, txawm li cas los koj tsom kwm peb txhia leej txhia tus nawb. Koj muab peb rub los ntawm koj xub ntiag, es koj pab rau kom peb no dim plaws txoj kev phem kev tsis zoo no nawb, es kom peb nyob ntawm koj lub xub ntiag, es kom peb thiaj li yuav nyob rau zoo es tsis muaj kab mob kev nkeeg no los ze peb nawb. Koj yog peb tus Cawmseej, koj yog tus uas dawb huv, koj yog tus uas muaj hwj chim loj. Yog koj nyob ze peb, koj nyob rau peb lub cev lawm, ces tej kab mob no los tsis tau nawb Vajtswv ntuj. Yog li ntawd Vajtswv, hmo no koj pab rau peb cov ntseeg nyob rau Wisconsin ntawm no, tej me tub me nyuam tseem mus nrhiav noj nrhiav haus, es koj tsom kwm lawv, es koj foom koob hmoov rau lawv nawb, es kom lawv nyob ntawm Vajtswv ntuj koj lub xub ntiag, kom lawv tau txais koj tej koob hmoov. Es koj yog peb Leej Txiv Huab Tais ntuj, ces koj txhob tso peb tseg Vajtswv, es peb nyob ntawm koj lub xub ntiag, es peb tau txais koj li koob hmoov sib luag zog. Es peb ua dab tsi los koj pab peb nawb, qhov twg peb tsis paub los koj qhia peb. Vajtswv, thov koj tsom kav tsom kwm thiab foom koob hmoov rau peb cov ntseeg uas nyob rau Minnesota, peb cov ntseeg uas nyob rau Arkansas, peb cov ntseeg uas nyob rau North Carolina, peb cov ntseeg uas nyob rau California. Koj hlub nawb Vajtswv ntuj, koj tsom kwm nawb Vajtswv ntuj, koj nrog nraim peb nruab hnub hmo ntuj nawb Vajtswv ntuj, koj nco txog peb cov ntseeg nyob rau Thaib teb, cov ntseeg nyob rau Nplog teb, cov ntseeg nyob rau Nyab Laj teb, Suav teb, Fab Kis teb. Koj tsom kwm sawv daws, kom sawv daws noj qab nyob zoo, kom sawv daws nyob ntawm Vajtswv ntuj koj lub xub ntiag, kom sawv daws ua ib tug tib neeg ncaj ncees rau Vajtswv ntuj koj. Es peb sawv daws thiaj tau txais koj li koob hmoov, peb sawv daws thiaj tau txais koj lub hwj chim loj, peb sawv daws thiaj nyob ze koj nyob ntawm koj lub xub ntiag. Vajtswv, hmo no peb sawv daws cov uas tau tuaj nyob rau Facebook Live no, cov uas tseem yuav tuaj es yuav mloog peb cov lus qhuab qhia, koj foom koob hmoov rau peb txhia leej txhia tus nawb. Koj nrog nraim peb sawv daws nyob nawb. Peb leej twg muaj teeb meem li cas los koj paub Vajtswv, es koj pab peb daws tej teeb meem ntawd nawb. Es kom peb tej teeb meem no nws tsuas yog muaj uas yuav tag zuj zus mus nawb. Es kom peb loj hlob ntawm Vajtswv ntuj koj lub xub ntiag nawb. Ua koj tsaug Vajtswv, hmo no es peb koom siab, es peb thiaj lees txim rau koj, es peb thiaj li thov koj zam txim rau peb txhia leej txhia tus, es koj pab peb kom peb muaj zog ntawm peb txoj kev ntseeg, es kom peb tau txais kev muaj yeej ntawm peb txoj kev ntseeg. Peb txoj kev ntseeg yuav pab rau kom peb dim ib puas tsav yam nawb Vajtswv. Ua koj tsaug Vajtswv, koj mloog peb cov lus thov hmo no, es hmo no es koj teb peb cov lus thov, es koj teb raws li koj lub siab nyiam nawb Vajtswv ntuj. Vim koj lub siab zoo dua peb lub siab, koj txoj kev xav zoo dua peb txoj kev xav, koj lub siab dawb dua peb lub siab dawb. Es koj pab peb li koj lub siab nyiam ces koj yuav pab tau ntau dua li uas peb thov koj Vajtswv ntuj. Ua koj tsaug Vajtswv, koj mloog peb cov lus thov es koj teb peb cov lus thov, es peb sawv daws thiaj li tuaj, es peb sawv daws thiaj li koom siab, es peb thiaj li taij thov hwj chim thiab koob hmoov loj los ntawm peb tus Cawmseej Yexus lub npe. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb na, es kom peb noj qab nyob zoo, es peb nyob ntawm Vajtswv ntuj lub xub ntiag na, es peb tau txais Vajtswv li koob hmoov os, es nyob zoo sawv daws os.